RVA Rvwàng dvcì shvngkà tashìnøng we vpǿ we pème vnvm vchvng maq Vkàngpè Yesu Kristu bø̀ng taqkèní shvngbe kaq svng pv̀m vrá wvnge. Angwà dàmàn lvbán 21 wa we lvbán ni taq tuq ráì we íe. Dèní rø du we Gvray mungkà 1 tut Esaya 22 tut 19 ciq kèní 23 ciq, 2 tut Roma 11 tut 33 ciq kèní 36 ciq høq, 3 tut Mati dvbùshv̀ng mungkà 16 tut 13 ciq kèní 20 ciq taqkèní íe. Shvngbe dvpvt dvzv́r Pituí gvzá jò dø tvnshì bǿì we svng tá lún bǿshà we íe. Dèní rø du we Mati dvbùshv̀ng mungkà taq Vkàngpè Yesuí sasvna bv̀nlì waq we dang nø gvzá vchvk we rvtø̀ tuq ráì we svng dvtv̄nò we íe. Vkàngpè Yesu nø gvzà nøt shvyv̄ngshì nø dvzv́rrì svng vní nǿng ján shvngøt dvtú bǿà we íe. Wedø dvki vrè we dvshàlv́m vhǿmò nø shìlv́m dvpvt ang shvlá cèwa ràá mì. Wervt Vkàngpè Yesuí ang dvzv́rrì svng jv́mrv́m rvtø̀ tuq ráì rvt røtnò we íe. Angmaqí Vkàngpèò tvrà dang kadv́ngte shá bǿà we svng shá mvyǿ rvt íe. Dvzv́rrìí ang dang shálv́m gvzà rà we svng dǿmòe. Wemvtaq rvnaq we ang mvtúrì shvngøtlv́m vl we svng shvdǿmòe íe. Vkàngpè Yesu nø nøngmaq rvcv́ngcèrì shvngbe svng namaqí gø ngà svng kagǿ èlv́n nìe ma wa nø røtkà íe. Dvzv́r Piturí nøngmaq shvngbe dvpvt jò dø shvngøt bǿà. Wedø ínìgø Vkàngpè nø nøngmaq gǿ vrv̀m mí vtv́nkà svng shùng we íe. Vkàngpè nø nøngmaq svng ni vrv̀m røt mvyǿ we íe. Lvbán ni vrv̀m kàgvp anglí nvng kàgvp angshv́r rǿshì we íe. Dènìgø nv̀mlat tiqtut taq kàgvp anglí Esaya 22 tut 19 ciq kèní 23 ciq taq kàgvp angshv́r dvbùshv̀ng mungkà nvng vdu vbúng we svng yv́ng lúnshìe. Kàgvp angshv́r nø kàgvp anglí svng cíngshálv́m tubø̀m dvbang we íe. Kàgvp angshv́r nø kàgvp anglí taq Gvrayí shø̀n yà ngà kàciqrì kàdvtutshúrìí kàdvtut yà ngà rì svng dvgǿmò Gvrayò zøtnøt rv́lnøt nvng angò ngór dvgùngrì svng cíngshálv́m gálong èzíshà nø dvbanga we íe. Kàdvtutshú Esaya 22 tut 19 ciq kèní 23 ciq nø Vkàngpè Yesu shvni mvgv̀lò we vleá mì shvngøt yánǿng rvtø̀ Yerusalem wamà nø gvzá cv́lnønggùn vl we Asiria rìí svre dvkutnò we rvtø̀ taq íe. We rvtø̀ taq kàdvtutshúí koqkv́m pè Svdvki nvng angò paqzí dvgømshú paqzí vdè mvdòrì shvngbe kaq Gvrayò mungkà svng dvtutnò we nø vsvng rì kaq angmaqí vléò we mvrà dvpvt nøt vwv́ngshì dvzv́r ràe. Vsvng shvngbe nø Gvray kaq vlǿmshìlv́m kv́m dvzv́r ràe. Wedø ècv̀n nìnø Gvrayí namaq svng cvrrìò wur taqkèní shvtlut daqnønge. Dvgá vsvng rì kaq vlǿmshì we dang svng ènálnøng a lòe. Wedø ínìgø angmaq nøtzaq shvngōrshì nø Gvray kà svng màvtoò. Wervt kàdvtutshú Esaya nø shibvnaq svng ang bv̀nlì vyā taqkèní dvjáò nø ang v́lrà kèní lùng bǿà. Wekvt Eliyakim svng angí goò nø nà belaq yv̀ng gúngdùng ang svng dègwaò dv́ngí nà juqnv́m mí gø ang svng døngdøng nvmàò nø nà mìng vkv́ng nø ngàí ang svng tvlelv́m íe. Wekvt ang nø Yerusalem wamà taq v̄l rì nvng Yuda rvp cèrì angpè wáshì longe. Wekvt Dawi rvp ang vyā ang shv̀mzoqpuq nø ngàí ang rvppù taq hvpmò nø angí tv́n bǿà lòng svng kagǿí gø cøt mvlún lóngò. Angí cøt bǿà lòng svng tv́n ngutnò we vsvng tiq gǿ gø màvl long a lòe. Eliyakim ang mvdv̀mø koqkv́m wa mèí nìnø dvgá vyā vl we vsvng tiq gǿ gø màvlá mì. Kàdvtutshú Esayaí shø̀nò wedøni angí tv́n bǿà lòng svng kagǿí gø cøt mvlún lóngò. Angí cøt bǿà lòng svng tv́n ngutnò we kagǿ gø màvl bǿì. Esaya 22 tut 22 ciq. Esayaí shø̀nò we kà gvzá vchvk we íe. Eliyakim svng tvleshì we vkv́ng vyā nø Yerusalem wamà mòngzø̀l dø øplv́m mvkuklv́m í daqe wa nø shǿn mvyǿ we kà íe. Kàdvtutshú Esaya kà svng Gvrayí tvrà shvrò we nø gvzà vchvk we tvrà tiqdang vl we svng yv́ng lúnshìe. Kàngpè Yesu Kristu nø mòngkà svng yv̀ngò sháò í rvt dvzv́r Piter svng Esaya mòngkà taqkèní Eliyakim dang svng dvtan we taqkèní Gvrayí nø kàgvp anglí taq bø̀n yv̀ngà we døni kàgvp angshv́r taqkèní shvdún nø shvngøt we íe. Vrá tiqpv̀n nø dvzv́r Piterí røtkà svng tánā we vsvng ngí vsvng angcè pè ngà kagǿ ǿngà we dang kadø wae. Kàngpè Yesu nø vsvngí kadø wae svng nøt lǿm we mø̀í, angí vsháshaq íe. Herod koqkv́mò nøt taq nø tiqløp Yohan shì yv́ng kèní zun lú ngì we íe wa nø dvdv́mòe. Mati dvbùshv̀ng 14 tut 1 ciq kèní 2 ciq íni namaqí nà ngà kagǿ í we dèdvmshàe wae. Simon Piterí vtà ngò nø, nà nø cúnshì pè Gvray angcè Kristu èíe a lòe. We rvtø̀ nø dvzv́rrì nvng kàngpè Yesu dvpvt dvgùng gvzà vl we rvtø̀ íe. Kàngpè Yesu nvng tiqdø vl we vní nǿng ján í ráì rvt gvzà vchak we rvtø̀ í ráì we svng shvdǿm nø dvshvt nò we íe. Yona angcè Simone, nàí nø èshøt èlúnòe. Simon wa mø̀í, kàngpè Yesu svng vdèò chv́ngshú nvng vkàngpè wa vtōò we vsvng gǿ vrà mí èshøt lún nì we íe. Ngàí rá nà svng v̄lvtnøng, nà nø Piter èíe. Ngà shvngø̀mré nø lóngdø̀ng yachv̀ng mvdv̀m taq ngàí shvzønglv́m íe. Wedø bø̀ngzíò we nø ang svng bv̀nlì dø̀ngjá shvriò we íe. Kàngpè Yesu nø angò shvngø̀mré svng zupang dang ang jórnònggùn ní shvngø̀mré svng mvdv́ngkélv́m lóngdø̀ng í we Piter mvdv̀m taq shvzøng bǿà we íe. Dvzv́r Poloí Epesu wamà vsvng rì kaq shvngøtnò we nø vrá dvzv́rrì nvng kà dvtutshúrì chø̀m angké mvdv̀m taq vrvngshaq èínønge. Kristu Yesu ang mv̀ng nø wechø̀m bóltung mvdø̀ng lúngchv̀ng í nø chø̀m køp nø wechv̀ng taq shvráò yv́ng kèní shvngshv́r tø̀ng nø tiqchø̀m í long høq kàngpè vdòngø te long we íe. Epesu 2 tut 22 ciq kèní 21 ciq. Wervtnø shvngø̀mré wa we vdíndò svng kàngpè Yesuí báyò we íe. Kàngpè Yesu nø shvngø̀mré angkàng vgō íe. Piterí mvbáyò. Piter nø shvngø̀mré angkàng mø̀í, ang nø ukchukdù vjí vgé shvngø̀mré svng yv̀nglv́m tvrà shølshú Kristuò bø̀ng taqkèní tvrà shøllv́m goò we íe. Kàngpè Yesu Kristu ang tiq gǿ í wa shvngø̀mré svng ang shvngø̀mré wa nø shønlv́m vmíng v̄le. Shóngshø̀ng we pèmè vnvm vchvng maqe. Kàngpè Yesuí dvzv́r Piter svng zíò we èshøt svng yà ngì. Mònggàn taq ana vyā svng shòngì we vsvng rì gvzá v̄le. Wedø ínìgø vsvngí lúnò we vyā rì nø mvngàng dvr mvdvdvmshì we tiqni taq vmvngvme. Kàngpè Yesu Kristuí dvzv́r Piter svng tvleò vyā nø Gvrayí zíò vyā íe. Kàngpè Yesuí dvzv́r Piter svng tvleò we vyā nø Esaya mòngkà taq Yerusalem wamà øplv́m vyā angshv́r lúnò pè Eliyakim svng Gvrayí tvleò tìø lvmàng nvng dvchá vbúnge. Muqlàng móngdàn nò shv̀mzo puq nø nà svng tvlelv́m íe. Rvgaq tø̀m taq nàí èdòngò we kapà ínìgø muqlàng taqlvp mø gø vdóngshaq ív́me. Rvgaq tø̀mø nàí shvlà ngò we kapà ínìgø muqlàng taqlvp mø gø shvlv́ngshaq ív́me a lòe. Mati 16 tut 19 ciq. Ang nø Yerusalem wamà taq v̄l rì nvng Yuda rvpcèrì angpè wáshì longe. Esaya 22 tut 21. Wervtnø shvrabín koqkv́m pè svng nøngmaqí nø koqkv́m mèí nìnø ègret mínjí wa màvlì shóngnøtní vpè shànshér we vpè wa nø shø̀n nì we íe. Lv̀ngdø̀m shvlē bóy v́mpà mvvm ke kàngpè Yesuí dvzv́r Piter dvpvt shvdø ngò nø vjúrøt dvbā ngò we nø Simona, Simona, èyà ngò. Satan ní nø nà svng zung dø rvplv́m rvt vkvng røtshì bǿì. Iwe nà kv́mnøt mvtimlv́m rvt ngàí nà dvpvt júrøt nvng bǿngà. Wervtnø nà nàwv́ngshì rà mèpvng nvnvm nvchvngrì svng shèdøng shvnga ngò a lòe. Luka 22 tut 31 ciq, 32 ciq taq yv́ng lúnshìe. Eliyakim nø kadv́ngte døngman we ínìgø Yerusalem wamà nø ang shìyv̀m mèpvng gvzà màlé we nǿngrvm taq bv̀ng wa vkang nø vmv́ngá mì we svng gún dvtøp lúnshìe. Wedø ínìgø shvngø̀mré nø màmvng rvt nøt dvshá mvrà nøt cv́m mvrà. Kàngpè Yesu Kristuí nø mvkøp mvzøp we vsvng rì kaq angò jórnònggùn kèní tvrà èshvrshàe. Nøngmaq nvng akvt løtshì vl we shvngø̀mré shvrshú vyv̀ng roqshúrìò mvkøp mvzøp we í rvt shvngbe dvpvt kàngpè angí ni tvrà èshvrshà we shvngø̀mré vdòng taq ngv̀ng døng dø vl lúnv́m dvpvt cv̄nshì lúnglv́m dvpvt vjúrøt dvbvng dvzaqshìlv́m waí mòngkà ètánøng we pø̄ we pèmè vnvm chvngmaq gǿ vrv̀m vdv̀m gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq. Shvngbe kaq svng oqà.